Өтеке Абулын эфирге сақа сере информационы бери студияға Эдуард Труды. Бүгінгі тұрғынан ұлтағыма үрден орды күлтік балығаңе таттылуын чымна айтығы рүйеске әді. Қағызда неделетін бегі республика беті коронавирусқа сұтулу ақсанынан дойды дүнен өз месті қасыджан. Тресерин кәлемдік сайынлары федеральна тосқол етінен бұйыл 15 капитальны әбегі үләкілдер ектірі. Бүгін Сахан Рутон ұлычылақ олаттарытын биддестері Василий Васильевич Никифоров күлімнүр төрәбіті 105 сылы. Анды тұта музей күніген сұнтарға экспонатты бәліқті әден акцияны түмікті әділер. Өліне Муханам ұлығының кейінен аннынан білетін әркейі төт часқа Ленскай аннынан ұғытағыма 499 сантиметрге тейді, төт час егер 5-5 сантиметрі білініне. Маннам ұғытыр кербеге дерек өддері ортатынан 3 метріға тейбет. Ұстық балығыңе амма үріскі татты ұлығын чымна айтығыр үескәті нәйлекі ұғытағыма құтталлақ көддірігіне куғаран қалан ұта тергеннері етені муниципалны суылталақ аян суыларынылды. Оттың көбәй ұлығығар батымай кедір пуғынанынан алдан үріскеме қары үескәті бұтығынан күні жылы кәтен көрі сұлыспа етіндері. Қары кемегер ұғытағыма үсіңар метрірді Алдын ұрыныңыр ұғытағыма сұққыға 10-6 сантиметрге тие түйер, ұз майы 10-10 пол ұстырғыр ұғытағыма сұққыға 10-6 сантиметр әбілілер, онына мұн сәдәқті ғыстыр. Бүгін жүк ұсқайтын кәбәйі ұлығын батымай сейтті көкі өнін анным ұлығын арбын нәйлектіргер, полярная авиалиния авиа компания миағыз бір төлі өтінен қаланы құттылы суық туратарға көмілігір бүгір сұлыспа суғал бөліқтірі көттілер. Намылуғыр өлінері сарғылыра мұз қарытын үескет ектерін сөп ұлысқа қалану тұғыр мұңытур білімнәқ болу режимі білдерілден бүкіндерге үлі күйірер. Бүгін Хабаровска қораттан 11 кейлі ақықсалла бұғым айгі бөліғі үлілі келді. Нүргіянда Романова кепсир. Үйедегі ұқсалақ бұғыны майғыны туратығы әппетнестәғі үліхеттер күннері, түннері, кәтір, маныр, үліғасыл жалылар. Күніз 12 частағы кәмейінен ұ 205 сантиметр әвілініне, мұңытур тағым 700 ағыған. Ұ қамытын бір келім диспетчерскі сұлыспаға түйеттіу чағынан терділлер. Күніскі тұрғынан қанғалас мұғыттан үйедей Будионовскайын пардокатығыр дейірі мұз кәлімсе сытар, ұ тағыма қыры болан мұғын көтәқпәкке тұрар. Көрігі көрдік кәнді бәр, ұл қанғаласқа мұз кеттен Өрөлі мұз анылдан тұрар. Еді ұйыппақы тұра болан тұн білген әрейдаққа жатай, тұлағы, қорат, қанғаласықы ұтамыр дүйіқті. Онтың бейге тұсылыз болар бұт еді комитет жүріне, біспешеніне білген облиотан ұрағы жалдар. Өдегі 2-тіңінші 14 сыллақтан тұтылы бұт, үсіңар бересті ұсталақ, бөғіргөтер дамба, ұрқу, ұу кәлейтігер ұлаққан тұханы қалбыта. Ұлықты ақтарға бүгінгі күнтен қабарысқы қораттан ұқсаллақ бұғым айғы үліхеттері кәлділер. Данный момент до 24-го числа задача поставлена, а дальше будут смотреть по ходу движения реки или дальше нас будут перебрасывать или будем получать задачи по мере их поступления. Үйедей оны партизан нәхілеген олықты ақтырғар бұстық кәмге олырыр пуын бастығы құмыстаға қатерілден тұрар. Партизан нәхілегеттен бұлырын манына 12 кей олыр бұт әбіт болылағына бұйыл 5 саяпқы кейдбіт. Оны нәхіленеу дүксе барды аймақтарынан, атын ұлығынан ең бары көхіктәқтір. Сөйөбінің сылғыбытын бары тағарын олыр ұлыр қатшықпытын бәлімден ұлыр ұлыр. Саха өреспубликатын нәхіленеға құттал соғы болудың қатшығыр комитет бәрістеді әтілі Инна Кенти Андросов ехітінерерінен Будионовскай протокаға қарғы болар түгенігер бұ кейхе дәлбі тәптері үлеті ұтылыға. Нүрген Романова, Инна Кенти Кирошапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Өлінеріс мұға намылуғығары тейді оттона қанғалас бүйіліген туғайтынан балығыне қайдағын Евгений Тайтунов кәпсир. Сылын ақсын қанғалас тұмұғына нынан әлеуіне рүске қары тақсар бұлырын қолобура ұымайын 15 күнігер тұстағы үліхеттер иккеті тоқтырен бұл жастыққа мұғы әстер біттірі. Өхістерін намылығын үйеден елеген аттығар Будионовқа протокаттан тақсыға мұғы дәл бідептер біттірі. Онтан бұйыл көрі біт күрдің мұғы сәме қаран тұрар, олырен ұ, қыралан, әбілден мұғыз кәміттен кәмігер қамсы тұрар. Онтан тұстағы үліхеттер балығынны контролға тұталар кәміттен кәмігер бөртілі өтінен көтен кәтен көрілдер. Нихелені олығыр жағағар күттал соғы болудың қатшер сударыстығында кеметек кәхетінер біттерінен Будионовкаға өз кәвет қарғыны соғы ұңырғы сорынақтарына балтыра 2 тонны әстер әттегі туғанарға білемдер.
Гидрометцентр информацияттан қағала сұлуғын күтіл дүра нәйлегеттен ағалан қортандығар жатай бөлігерді көмен мұға қамсырын кәтән көрәбіт. Бүкіндерге хасын өйін намылуғын территориятыгар өрісестерін кәтәбіт. Онтан кейін қоратанынан ұтағымай білден жону бұстақ кемгелордор маннайғы пуыны жокуыскайдағы промышленной техникум жетігер арыдылар. Анал пуын 200 местелақ, елақ оғыну маны сәрге ұғыл жібіт себекілі жонулық тұр анал қостырдақ. Первоначалны жандар кардақтарына бейі барда через медпуын баралдар. И онтан пыллағына сортировкалан барағыда. Есі с ними барда термометрия, давленияларын мәрейдеби, да, көріпіт қайдақтарын там далече бревшейген болланы, если все нормально, бары комнаталарға баралдар. Если болланы, қанды керек еттен тоғыры білдіқпітіне, температураларын кей болланы, бес разы оқыс қаламыз үзгері дөбіт. Манна полиция оқыры күләйттірі бір астар күністері түйінлері жұғыстып алықтыра. Балғынна ұғыс тұғырар түгенігер жону сәргені епак автобустарынан тағықтыра. Онтон өліуіне қаланыр түгенігер ден қорат оқырғар опсая балтыра тұғын чекеріңе местелақ сүрбе мүніте егіртерілілер анал пуынлары үләләт еқтіра. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Петр Шестаков, Сахатлебинетті, Джокускай. Сюжет, как всегда, когда бьют жокуская курат, та на кангалас бьюлеген туает, на карытах субота оттон буки халта часка хит нербиттеринен муз карытин дельбитептер дилер. Билеген кангаласан нан муз хоюту кустар өрүз барытин өлүн өрүз тардытин уга салалтатин сайтыгар онна якуте сүрбөтөт YouTube каналгар онлайн кирен көрүк көсөп. Уопса эпидемиологическая балыганы устук кагызда неделетин беги республика бет коронавируска сутулу аксанынан дойду дүнөн үс месте гасыдыр. Бутунан бүгүн Илдархан Айсен Николаев муниципальный терилли балыктарын кытта муньякка этиндерди. Ордук уус алданга тааттага кебейге уна меңа каңаласка балыганы устугурда. Котул устарга чулан эжигенге уна жаңыга эми элбек кийгириде ден Илдархан этти. Ивыл аппаракка бүгін әбі 14 кейіні қолба отылыр. Айсен Николаев ұлыз балықтырғыр местетігір вакцинация тетімін түргететерге біргәді үлетін сұдамсытырға сұрудақтаты әбі прививка тұрар пұнлары терьерге жайды. Тенне бәе қолы бұрынан бұғы тұхатын көжістен көддірігі үңірді. Республика коронавирусынан өлжей балығаннеті сытырық сайбытынан Илдархан Айсен Николаев нәйленнеға туа айытын тертті өрі тұрбұт ұсту күріні кейі барыта бүгіні ұллағына рәкі әркіқта құден тоғылуан әтті. Үріні боқсуға тақсыбыт саңа жағалылыр онына соруқтар тұстарынан Татьяна Филиппова сюжетіген. Республика бағалыға Айсен Николаев нәйленеға туға айытын төхеді әмтәйіні күйірді бүттірдінен сыстыған нағы жан қомы еғығын намырабат ен әтелерінен сағалады. Оны серге вирус оларыян тәлірейен білігін оғылыр әдер жон часаты кылжанырелерін ехтіндерді. Часто стали болеть дети, молодые люди, чего не наблюдалось раньше. Под огромным риском находятся, как и прежде, пожилые граждане и люди с хроническими заболеваниями. Илдархан ырынан себәстен қатшақтары келдері туғынан бүкіндерге үсі яққа илі баттады. Мантаныла республике ихигер тағығар, джон келетігер барытығар контрол ұладығықтақ. Бұ жағалынан үлені бір бастықынан ыры өрі тұрбұтылуғығар, мәңе қаңаласқа қытанақты қытанерелдер. Бейхі манды администрация кәлендер білдіректерін нады, мандық адысқа кәлі біттендер. Темеетті бұлырынғы балығы не өтөтінен кәлі бітт. Верхан ситуацияна. Общественный сидерге бейхатты мая егер хүйтбе бір камера үлі тұрар. Видеонаблюдение, бұ видеонаблюдение полиция участығар бәтші тақсан тұрар. Маны тәңе мәңе қаңласқа оны жокускайға жон серге бұғыны масыбайды кыланырыр. Нәхіленеға туға айтығар Илдархан тыңағыннақ кемге көміскенер күйіспет вакцина болар. Бұғы әме қатшылдан ұрыны бұқсорға ұлыған күйіқ бар ден тоғылан әтті. Оны саңап ұнар ағылықтарын, мобильней біргәділер тірілектерін ихтіндерді. Оттон қорат балығалара білігін өрібілі соқ, бағалақ жонға бұғыны бері тұралар. Республика бағалығының ұрытын ұлыстар сәргей ихеттілер. Амма сонтар жоны сәргеті ұрыға қаптарбат етенне қамсық ініне олық тәтемегер түргенлік төннер тұхұттан бұғыны ұлар надалақ тен саналарын үлләхінділер. Сақам сирен ұлық тақтыра вакцинацияны ұлын. Мен бәйім толыр ұл бұтым вакцинацияны ұның білген қолқұтық ғананауын. Опсай бары вакцинаны ұлық бұтындары беге бұ қорона қамсығын қияқ бұттен, ата беге әрәлі әқпет. Илдархан мұт әтейтігер түмсәммет бары бұ қарсыстан әрінді өбілері тұтуға мұт, аны хайынғы ұғаққа бары
Аллах ихты хайын демин. Билингите республикага сүй сүрбек кетеген жаттан тақса кехи бұғынылла. Оларын ұырыны қаптатарға уапсай сана түмілдері суолталақ. Ити ихін сақасерін олықты оқтыра бұғыны масыбайдық ылар бұтты қостық. Отчатугар әрі чугас жомутын уадна туз бәйебетін қара жайтан қарыстық бұтын сөп. Чеген тұрықта күсті ханалақ болуын. Бир хомоғы болын. Беге бұ ұырыны қаянды кайық бұт. Татьяна Филиппова, Зоя Герасимова, Мария Кабелянова, Лия Яковлева, Саха телевидениете, Меняхангала, Сунтар, Амма Филиалара. Амма Лугар бүгінгі тұрғынан коронавирунан 16 кейгі әлден әмтеніне ағар. Кенелерттен 6-10 жетігер оларын 16 кейгі балыға сытан әмтенелдер. Білген ұлысқа бүгіні тұрғыры көкті өктік барар. Амалы хугар май брахниктергар ғыры әлбәбетін білетелілер. Бүгінгі күнге хатту 16 кейі хоруна қамсығынан ғалджаны әмтәнені ағар. Нәхиленняға сәрәтер үлелері күйірден әмасычны режимы тұтуғыну ердейлілер. Етенне коронавирус инфекциядыттан көміскүр вакцинаны ұлы тәтіміне ақтек барар. Бүгінгі күнге тұғыншалты хүшеті тағы тұрорынылары бұд. Тыңчы күйіш ғамка бидвак, бастығы компанияның, онына икес компанияның тыңчы сүйіш 19 кейілді, жағы 10 кейі қалды. Полнышы бітірі біт, онына эпивак тұруына 639 кейі. Канюкул бол ары тұрыр, ол қораттан, атын ұлыстан кәлер оғылыры, бейгі оперативні штаб бұхарытынан бұл күтчі, үккені жейлі олар дәуіт, онына медицинскі өліхеттер олында кәтен көрілдір. Кәлбі жанырғыты тұхайын әтілі еті, бұ нәхелектерін администрациялырғыр, кенілер әтияқты әқтір. Амматағы поликлиника профпатолог бірағы Клавдия Стручкова бәйетін құлы бұрғарылығы ұраны састақ ағам жанныру. Нәхеліне бір арыңатыны вакцинаны лаларығыр сүбәлір. Прививканы ұлаға денің үрімеді. Мен бір бәйім прививканы кенерін ұлбытым. Өделікпін, түлілі ғыджабын. Оның тұн ифабын аңыз ұттар бұтын. Оның прививканы ұлар бар тұқтағының тұр реакцияген меғы қоғады. Барты тәңі бұл бұты. Оның бұлланы бұл жұндыру әкепін бағарабын кіліңі түлің демін бар әлбәкке ұлақ бұтына өрімет тағынағы еті бұллады. Оның амалықты ақтыра вакцина туғынан туақ саналы ақтырай. Мен бәрін вакцина ұлбытын. Екеспін бәхел бұпыт. Нәхеленіні көқтәң күттіні ұлағыты көрдігі өт вакцинацияланың бәяғат дұрубияғат бәяғат үлгідер. Мантан сайын жаңы ұларбат тұғыттан қарыстанар мерелері тұтуған сылжығын. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телебейдіне әті Амма. Еті көрдік бүгінгі тұрғына республика сүйі сағыз кей саңы коронавирус инфекция тігірі бей сұтылуынна бұтығынан бүгін брифинга регионнағы суал ұстап салай атчытын сұлбайатшы Ольга Балапкина етіндеді. Кене әппетінені жүкізгай көрекі әбей сәттуын кейі ғырыйды ұстық балығыне мәңі қаңалас ұлығығар білетінер, онына бүгін сүйтбе кейі әбей ғырыйды бүлі ұлығығар алты кәбәйі чүрапчы ұс алдан ұлыстырғар үсті қаңаласқа екі жаң ұлығығар бір кейі әбілінді. Саха сергертігі серін келімдік сайынныры федеральны тосқол етінен бұйыл 15 капитальны әбейегі үлі әкілдер ектірі манна, анан, уопсы, миллиард 600 миллион керінгі сол көй көрілінді. Кәскелі программы үлеті қайдақ баран ерін Иван Яковлы білісті. Чурапчыл ұғын сергер отығар күйоқ түлін сетіме тардылығыттан чурапчылар история саңа илейхін арай біттарам. Білген қазды нәхеленелі бұынамно ғасқа қолбанынам. Оттан сүрін болғамта білден тұран орайон кенігер чурапчы нәхелегер ұрулылар. Бұсылар тұқары кейінге 500-шекі ұыл оқ оттортон сыннямыт болағына, аны 5-6-7 пусковой комплекс үләғі кердіғына, әтті үстен тақсы ұыл әбей қолбануға. Бұс үнкен үләтті сірін бір кәлімдік сайынлары программатын нөңі үбіләнне. Әтті пусковой комплекс үләтін ағылан түс үшекі стаяқ тақсын үжі бүкіғін қолбануға бәлем тұрар. Бұйылғы ғылаққа 5-6 пусковой бұт конкурсы білден, подрядчиктері білденнер бұ бұйылғыттан үжі үләтін ағылатылыр. Основны турбалтын прокладкалан ағылатылыр, изоляцион ұрғаджылыр, оныттан бұ күйінеме основны үләтін бардың бітірі өттен бұланылыр. Итінні күтіу қамсағын қолы бұрын ғорнай бәрдігістегір көрі қосып. Бұ кескілләк программа чәрчетінен ғорнайдар кірдәк канализация ғутын растыр тұтуыны жәндәттілер. Әбейек сүрін үләті бүтін тас көрі өте қағаты қалбыт. Білген кірдәк ұны ұбағағы көнлері анал полигонға тұғыр болықтарына, анал әбейек сеттеғана канализация ғута барыта растанын тақсыға. Консольство сооружение бұд білінге олақ үддебілі, оттан мұшына ғылағына 300 кубы растыр дейді сұққа. Бұл консольство сооружение бұд түрлі әтір бітігер
конкурстар болохтахтар, тене бәте рус үтебілер, үтенелдер, заявление на выброс, оно документар гарме біле бара турар. Кәнді кетігер атаку ора күрдіге ме, централизуана канзасия көйхтях біттен, бігі тан токуй дұвд. Манзарге оғуянныра сколалар спорт объекттері опсай 15 капитальны тұтуну, бұ тұя сирін бір кәлінік сайынары федеральны тосқол итінен бұйыл үліға келлер ехтерем. Тұстақ сылғы опсайы балтыра миллиард сылковай күрілінні. Үс оғысады, қаңылыс ұлығығығар, өлен ұлығығығар, онна білі ұлығығығар. Икі школа сад, чырапчы ұлығығығар, онна Жиганская глузка, он на бира скола, сюзбеген ого, били улугар. Отто нехил олоха кирехтех, ах, себекту тута, бусылтан сағаланығам. Федеральны тосхол итінен үлі салғанар. Эхилгі сыллағы білігіне опсай 6-19 проект алылан, номно дойду тыға айстуатын министерствуатын көрітігер кирбет. Бүдегтег бұхары қойтабыты сәтінне ұйға білігам. Иван Яковлев, Анна Семенова, Аида Наговицына, Саха телевидениетті, Чурапчы, Горнай, Джокускай. Республика Чепчеки промышленной сайнары тұтан сударствынай тосқолу тобулуққа дейін бұ салағы сыралар джон турор салылар. Күн бүгін оту түйет терілті оны чаны предпринимателілер таңағы сабы теген кең атығаты арылар. Итінтен бидестері кәрі ейіс фабрикатығар Екатерина Мосова сыджан үләні қығылғаны білістем. Ой-ой болбакка тевистен гына таңас киебе кырылдан аны истеннеңнер илилергер кириеган. Кең салага сол-сол үле бүтен охон иер. Ондык булуктах дагыны кере ателие билигин сүйөгар туран аны ис фабрикадыгар тие тенидем. Он сылаата түйет квадратный метрелях кыраас коско түбүгрелдерем. Билигин 300 квадратный метрега истенеллер. Нехиленияга мастер-классы тарга боме эби площадка ордубут. Ага, манна была на виге истинерге уретех пит, пока бу бес массана турдут, бу манна мес сувончика массана турамут, багалахтар виге ургуджу уляга улар болох пит. Фабрикага кыры былааттан остуол сабытыттан сагалаан чарас калың таңаска тие оңорбуттарын тикпиттерин Жокускайга намга киең атыыга ыталлар. Ис фабрикатыгар кугунан таңаха сабы Новосибирскайтан, Москваттан алтыраллар, ардыгар Кытайтан тие ыллаттыраллар. Жонан ыйга ортотунан ыллакка хуманнык быгылах таала сахалы могуаннак 500 чеке жакта көстүүбүн таңан сабын тигенлер маны таханан оголорган алда амен маннык оюлан огордан бертеахай таңаы сабы тиген таараллар. Олийин күн аксын отутча кии айыр тутар көмүс иннени күлүмнетер. Жактар талсапкатын тиге алырабы. Буала сүз чыгандан хакастырлар, чагыны терилтелер. Бем күнгә чөһүр бәтчәне интегәбе. Мастыны тиһилеге ойоккалан уран намчы огору оюлан бызбайдыр. Маны 1 миллионтан такса суумага былырын ылыммыттар. Бу узор колобура 16 да, 16 размерда, 16 кринча сүйокта. Дүнгәнне 15 минутта бүлеңиз. Компьютерге дизайны ногарам баран, манна кылыштан агалан урабы. Ол гынан баран күннеяғы таңа хасабы әлбәқ ақсаңынан күғынан тиген тағары ұлбытча ұпсыбат. Білігін бойгеға отыт түет тәрілді чағанай ұрбанет үлелер әрәрі оңыран тағары доғылың нұр. Түйерт сылағы көрдіріктен бүгін күнге 6-16 бірігін таңнары сұрулан тұрар. Же от квартама, от көз төлібіре батареялы ағалтыры. Олиен сударыстваны сақағы нар мүлчі тұталылар. Вихар республика бутгар берилер заказтар бевтигар халаларын тухугар бу манны бихи үлем эстетин тахарыр бутгар налог барарын тухугар да бихи хавланы бу заказтар кракы лоттарынан үллерилен манны халалары болар бихи ха үчгей болады. Олоқпыт бұстыбат сорғаты болар саланы өрі тардырға жинер арас қабаннақ субсидия чепчетілі кредит көрілдер. Ол судырғытық тұрылары болар ден тұста өліхеттер әтілі әқтер. Өсе бір сүрінем, республикаға чепчеке промышленнағы кең солғы үттенерер анал программа бары болар ден саналы әқтер. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Чапускай.
Нюрбата быыр көрдүретерекке улуу салалтата саңа анал техника күлүүн туттады. Этерет улускай 2015 сылтан терилден үлө 20 холго төбеспет жон тыынын өрүүерге быатчылар байыр үксүгер үгүс техника тийбет сиргүлүлүйлер. Онон маннык техниканан каачылыы терилтега улахан суолталаах нюрба быатчылары кенники сылларга материальная техническая базалары билле тубуста. Аны сотору кеминен улуу сылан бирбит квадрокоптера келерин күйтелдер. Маннык техника бие бастатан туран оперативно ки олорму мутер онду кадди битер олусту хала. Олеген бу оруен халтата эйдян эйян бу бие хангай тарап бу бутер олан белектете. Онтон анчак үйрен турау. Оруен биега көмөт элбах бастан терилде бидер уазик машина белектете битем я. Это безвозмездный бир бите. Онтон бул рын бала бу этерап бу бутер управление полагано у вас были беды, там оснащение у тимир хайды будет на температура. Бүгүн тынчы бүгүн сүз бен бес сыланары түгөрө Сахан уротун улутчулак улаттарытан бийдестери общественный политический деятель край үрөтөтчү учуунай сурыячы публицист Сахалар союзтарын салаячыта кийин тутта кепсир кийибит Василий Васильевич Никифоров күлүмнүр күн сирин көрбүтө. Кине отчетого кемге дүпсүн улуугар билиңите дүпсүн нелегер нерелике арас аласка төрөн үескен улуугун саха сахатын сирин сайдытыгар үгүс үтөөңөлө. Дипсин олық тоқтыры бүгін кені төребіт алағығыр тақсан көрін істен субутнюктан кейділер. Эннекетен Василий Никифоров төребіте 160 сылын көрсі атын уететер сылла комплекс тутутын бұланылыр. Василий Никифоров олық сайдыйта үйеріғы дейгі сытырын өйден төребіт сақатын сирен жонугар сергетігер өйдетер культураға тардар үрдік сылла сұрукта хүлелебіте. Өйін санатын түмпіте. Онуха дүпсүн нелегер кенчары ычат сайдыытыгар тууламмыт күлүмнүр атынан республикадагы эбий үрэхтэн кийине арылылан үгү согону түмер. Бу беле күнү коронавирус ыры каачактарынан улуска урку кудук үгүс жон серге мустубакка семеддик куяр ситиминнүңү белетен астылы. Кине хаан маңнайгы сахаба булаха бээти бээтин сайынарын ийин турорсугу турбаспыт кийинен булар. Кине Кылкас кемге областагы земский бура председателин үлээбит кемигер айдактан сөөмөр үрөнү юппытын билебит. Василий Никифоров ата үйтителдеригер республикага, улуска, элекке раз тахамна үлөлөр тулалар. Ол курдук бир улахан үлө түсүн нелегер бахалбахалыс Никифоров атынан ого эби үрөктөн диете 2-нче унаасыллаакка тутулган үлөлү турар. Сүз алтын сыллах юбилейн көрсө нелек буланын бут кекке үлөлөр баалар. Үдө кейбит ата үйлөргө мурдубатын. Бүгүн андай дүгөт музей күнө саха сирин түмөлдөр бүгүн арастырайын ыталдар колбур сунтарга кыыл уулун атынан колбоктак түмөл экспонатты белекте ден акцияда түмүктенди. Бутуунан сунтарда корреспондентмит сюжетигер көрүң. Быйылгыттан сагылан Сергей Афанасьев кыыл уулун колбоктак түмөлү экспонатты белекте ден акцияны терен үлөлөдөр. Маныха бир бастыгынан уз сомсон 1933 сыллаакка бөлүчөн нелегер максымаптар жекергеттергер ухаммыт оронун көрөгөт. Бу агуанагы саан толбут эхэхай оронун уз сомсон бөлүчөн арыылаган каталык төлбөтүгер максымаптар жекергеттерин бастыгы олоргор Алексей Ганан ухаммыт дебит. Маны Николай Максымов кос сене түмөлгө белектен седех экспонат бар болла. Мосустар 15 күнүттөн ымыйын 15 күнүгө дылы түмөлгө экспонат белектеден акция терени ыттыбыт же булманна хеттеки хүрбеттен такса экспонаты туттарды манда наха чугай хүрбесүгө хагаланыта хедак маллар кирдилер манник белек унар нелени жонугар түмөл ийинен бочотта кинеге кытта бар оннун омну агыс кейкидде быйыл бочотта белектечи үрдүк ата жону чейстен волонтердарынан эгерде суругу тиеттилер музейдер терибит акцияларыгар үс экспонаты белектебидин былыргы эркеги курун детали он ат ыңырын иңэхете чапарах деталите, фрагментите. Роберт Сафронов народ мастера, коллекционер бастыга. Кини түмөлгө 200 чеке экспонат белегунан бир бастыгынан бочотта кинеге кирбите. Роберт Текорович уруккаттан билинге дери значок, марка, катча рамуннер. Аңарда значога 2-нчеттан таксабит. Редкий, как конкы, ванна туак, бак бербите, буарак бербите, бұл бұролыр буарак.
Уруккуну утум нур, сахологон онобулун кепсир сыллаах акция көмөтнен түмел араасы келге экспонатынан байын каңатынна. Джеберт, ону энда мен да көрөкпүт, саңаны билекпүт турдага. Марика Ульянарды мен Сергеев, Саха Телевенте сунтар. Бүгүнгү сонумут итинник, этеңге болуң, кершу хадирим.